Hezamara Community Hall nogo bwrwirokno rignai bagna bagwi phailaimani BJP ni adongrok, phiyaba a jorabo achomsa samung sitra tangnai themrangrok bai chopropjakha, butok khlaijakha. Butok khlaijaknai chopropjaknairokno puila Mohanpur sakham nogo twlang thanglaimani aroni GBP sakham nogo refer khlai rohorjakha. O koktwmano manma yagulo naina bagwi GB sakham nogo sogwikha MDC Bidyut Debbarma. Koktwma thumnaini bwskango phai MDC Bidyut Debbarma sakha, ex CM MP Biplab Kumar Deb tei montri Ratan Lal Nath bo haino o rignai bakmungni pandao phaina kok tongmani. Phiyaba achomsa samung sitra tangnai themrangrok bai chopropjakha BJP ni adongrok. Khorok dok hai chopropjakha hwnwi sakha MDC Bidyut Debbarma. Janajati Pradesh Committee ni Vice President Mongol Debbarma, Swrangchati reporter Kamal Kanti Tripura butok khlaijagwi sak dukhu mankha, tabuk GB sakham nogo sak naijagwi tongo. Tei CM MP koktwma khnama yagulo borokbo phai tongo hwnwi sakha MDC Bidyut Debbarma. Bo sakha, Tipra Motha, BJP alliance wng phano obo hai khe butok khlaimani, choprop laimani belai khe chaliya. Thanao bo FIR khlaijakha tei o patimungo kwrwngjakrokno rutuk tongo, sakha MDC Bidyut Debbarma. Hezamara o BJP ni pokho ni simi je rignai bagnani hi tongmani, jotono kuthum laijak bwrwi rok akorok. Aro achomsa Tipra Mothani borok rok thangwi akromon khlaikha. O pandao chini ex CM tai chini bortoman MP borom gwnang Biplab Kumar Deb thanan tongmani, plus chini oroni montri Ratan Lal Nath sahib bo thanan tongmani. Kintu achomsa khlaiwi je Tipra Mothani borok rok akromon khlaimani, abo selengma singcha, aro soijon borok injured wngkha. Aboni bising joto ni hile chini Jonojati Morcha ni Pradesh Committee ni Mongol Debbarma, Vice President, injured wngkha, bo admitted. Tei Swrangchati ni Kamal Kanti Tripura, Swrangchati ni media, bo bo injured wngkha, borok tabuk hospital o admitted. Tabuk chini oro CM sahib bo phai tongmani chwng khnao, chini MP bo phai tongo. Aboni bagwino omtwi khlai je patimung wngmani BJP bai Tipra Motha IPFT alliance wng phano borok je omtwi khlai BJP ni upore akromon khlaimani, Jonojati ni Morcha ni upore akromon khlaimani abo chaliya, abo selengma singcha, abo kuchuk mohol rok mansukna nangthung. Aswkno hambai. Sir, identify de khaima kha je bunai identify khlai tongo, tabuk SDPO rok, OC sahib rok rutuk tongo. Abo FIR bo shortly wng thangkha hinwi khnao. Abo prosason ni borok daityo palon khlai. Tabuk se jora khorok bwswk sak dukhu mankha sir? Soijon borok injured wngkha, duijon serious. Tabuk bo sak hamno tubujak borok? Tabuk GB ha sak hamnogo trauma center o borok tabuk treatment choli tongo. Hambai. Radhakrishna জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার, 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike, 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালী আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা।